Asosiasaun Hak Libur ba Lei, Direitu no Justisa lamenta ho alokasaun orsamentu tinan 2022, tanba la aloka osan ba bee no ijiene iha munisípiu sira. Deklarasaun Asosiasaun Hak Libur ba Lei, Direitu no Justisa fó sai liuhusi konferénsia imprensa iha Dili, kuarta-feira semana ne'e. Portavós asosiasaun Joanico Gomes hateten, la iha alokasaun orsamentu ba munisípiu sira, orsamentu manutensaun operasaun bee no saneamentu la iha, iha de'it orsamentu ba saláriu vensimentu no vense servisu. Orsamentu ne'ebé aloka ba munisípiu sira, la iha alokasaun orsamentu ba manutensaun operasaun ba bee no saneamentu. Iha de'it mak orsamentu ba saláriu no vensimentu, no mós bens no servisu. Iha ne'ebé atu bele garante sustentabilidade sistema sira iha áreas rurais, tanba kuaze sistema sira aat lalais, tanba falla husi manutensaun no operasaun. Situasaun hanesan kontinua akontese iha proposta Orsamentu Jerál 2023 ne'e. Asosiasaun HAK hakarak halo advokasia ba setór bee no saneamentu, liuliu alokasaun orsamentu kada tinan ba setór bee no ijiene. No papél boot ne'ebé maka PMSTL iha, maka atu akompaña, halo advokasia ba setór bee no saneamentu no ijiene, liuliu alokasaun orsamentu kada tinan ba setór refere. Ita hotu hatene katak bee no saneamentu mak objetu ida ne'ebé labele haketak husi ema nia moris, inklui sai hanesan fonte ba dignidade moris ema nian. Nune'e, rekoñese iha enkuadramentu legál sira maka asesu ba bee no saneamentu ne'ebé sufisiente, seguru, asesivel no sustentável ba ema hotu, mak direitu báziku husi povu hodi garante vida moris loroloron nian ho dignu. HAK hakarak husu atu Parlamentu Nasionál tau orsamentu ba atividade konservasaun iha bee ulun, nune'e bele salva udan-been iha infiltra ba rai-laran hodi fornese ba komunidade sira. Reportajen Prisca Sara, Melania da Conceição, Televizaun Timor Post.